Feria sexta, infra hebdomadam secundam pasque. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore, abid Iesus transmare Galilee quod est Iberiadis, et sequevatur eum multitudomania, cui avidevan signa que faciebat super isque infirmabantur, subid autem in montem Iesus, et ibi sedebat cum discipulis suis. Erat autem proximum Pasca, dies festus Iudeorum. Cum sublevaset ergo oculos Iesus, et vidisset quia multitudo maña venida Deum, eum, dixit ad Filipum, unde ememus panes ut manducent i? Hoc autem dicebat tentans eum, ipse enim siebat quid eset facturus. Respondit ei Filippus. Ducentorum denariorum panes non sufficiunt eis ut unus quisque modicum quid accipiat. Dicit ei unus ex discipulis eius Andreas frater Simonis Petri est puer ic qui habet quinque panes orde aceos et duos pices sed ec quid sunt procter tantos. Dixit Iesus facite homines discumbere. Erat autem fenum multum in loco. Discumbuerunt ergo viri numero quasi quinque milia. Accepit ergo panes Iesus, et cum gratias egiset, distribuit discumbentibus, similiter et expicibus quantum volebant. Ut autem impletisunt, dixit discipulis suis, coligite que superaverunt fragmenta, nequit pereat. Collegerunt ergo, et in breverum duodecim cofinus fragmentorum, ex quincue panibus ordeaceis, que superfuerunt iis qui manduca verunt. Ili ergo homines, cum vidisent quod fecerat signum dicebant, ic est vere profeta, cui venit in mundum. Iesus ergo, cum coniovisit cui aventuri esent, ut raperent eum et facerent eum regem, se iterum in montem ipse solus. Verbund Domini. En aquel tiempo Jesús se marchó a la otra parte del lago de Galilea o de Tiberíades. Lo seguía mucha gente porque habían visto los signos que hacía con los enfermos. Subió Jesús entonces a la montaña y se sentó allí con sus discípulos. Estaba cerca la Pascua, la fiesta de los judíos. Jesús entonces levantó los ojos y al ver que acudía mucha gente, dice a Felipe, ¿Con qué compraremos panes para que coman estos? Lo decía para tantearlo, pues bien sabía él lo que iba a hacer. Felipe le contestó, 200 denarios de pan no bastan para que a cada uno le toque un pedazo. Uno de sus discípulos, Andrés, el hermano de Simón Pedro, le dice, aquí hay un muchacho que tiene cinco panes de cebada y un par de peces. ¿Pero qué es eso para tantos? Jesús dijo, decida a la gente que se siente en el suelo. Había mucha hierba en aquel sitio. Se sentaron. Solo los hombres eran unos cinco mil. Jesús tomó los panes, dijo la acción de gracias y los repartió a los que estaban sentados y lo mismo todo lo que quisieron del pescado. Cuando se saciaron, dice a sus discípulos: recoged los pedazos que han sobrado, que nada se desperdicie. Los recogieron. Y llenaron doce canastas con los pedazos de los cinco panes de cebada que sobraron a los que habían comido. La gente entonces, al ver el signo que había hecho, decía, Este sí que es el profeta que tenía que venir al mundo. Jesús, sabiendo que iban a llevárselo para proclamarlo rey, se retiró otra vez a la montaña él solo. Palabra del Señor. Μετά τάουτα απέλθεν ο Ιησούς πέραν τες θαλάσσες της Γαλιλάγιας της Τιβεριάδος. δε αυτό όχλος πολλούς, ότι εθεώρουν τα σεμέια χαεπόγιαι επί των ασθενούντων. Ανέλθεν δε εις το όρος Ιησούς, καί εκεί εκάθετο μετά τον μαθετών αυτού. Εν δε το Πάσχα, χεχέορτε των Ιουδάιων, Eparas un tus ophthalmus, ho Iesus, cae deasamenos hoti poluis ochlos ergetai pros auton, legei pros Philippon, pothen agorasomen artus, hin phagosin houtoi touto de elegen peiratson auton, autos gar edei ti emelen poiein. Apecrithe auto oho Philippos, de denarion de narion artoi u carcusin autois in ajecastos brahi tu lave lege auto heis ecton maceton autu andreas ho adelfos simonos petru estin paidarion hode hos egei pente artus crisinus kai duo obsaria ala tautati estin eis tosutus Eipen ho Iesus, poiesate tus anthropus anapesein. ende hortos polus en topo. Anepesan un hoi andres, ton arithmon hos pentakis hilioi. Elaben un tus artus ho Iesus, kai eucharistesas, diedoken tois anakeimenois homoios, kai ecton obsarion hoson ethelon, hos de eneplestesan, legei tois macetais autu, sin ta periseusanta klasmata clasmata, hiname ti apoletai. Sin un, cae egemisan dodeca cofinus klasmaton ec pente arton ton cricinon, ha ja eperiseus santois bebrocosin. Hoi un anthropoi ιδόντες χω επόγες εν σεμέλιον, έλεγον ότι χωτός εστιν αλεθός χω προφέτες χω ερχόμενος εις τον κόσμον. Ιησούς ούν γνούς ότι μέλουσιν έρχεσθαι καί χαρπάτσαιν αυτον χινά πω βασιλεία, ανεχόρεσεν πάλιν εις το όρος αυτος μόνος. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus Bobiscum, benedicat Vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino, Deo gratias.